Galatia bung 1, chang 6 a pat chang 10. Tuletu kahseh a Christa mi lungsetna a nakou pauva kona thupha chombeh lama nakai jeng u chu kidang kasa lheh jenge. Hichu thupha chom dang jong ahi sampoi. Hitobang mi hi phabep khat aum ui. Amaho chu nangho suchavai le Christa thupha hi akaleh a hei ding go a ahi bouvui. Ahin keihon nangho henga kahung sei u, kipana thupha hilou a kalvala thupha chom dang hung sei a aum le, keiho hiuving ahilouleh vana hung kon vantil khat tou hijeng jongle, ama chu sapset chang hen. Masanga kasei bang uva kasei kit ahi, nanghon najopsau thupha chu hilouva, thupha chom dang naheng uva hung sei a aum le, ama chu sapset chang hen. Keima toh ahi mihem jola kahim, Pathen jola kahim, ole mihem lunglhaisah ding go a kihabol kahim, mihem lunglhaina ding holna lai kahile, Christa soh hilou kahi ding ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen.